Nai se tongkho amchaini themrangrokno. Tumungno yaklai khe eba aglai khe bono bo naijaknai. Tipra Motha hwnkhe swkang yak chalokya, tumungno bui chalok khle borokno nai tongjakya. O kok kotor, khorang kotorno saka tini MLA, 12 Takarjolani MLA Biswajit Koloi kaisa patimungno nainani thangwi. Koktwma wngkha miya Jompui Jolao BJP ni pandano kitingwi panda bai hachalmao kaisa jagao tomung tongna chana rwngya wngwi public rok bai bujakmani nono Tipra Motha party no berwi BJP ni borok bujago hwnwi kok awaimani ereng ereng. O patimungno ereng ereng hwnwi kok sichakha MLA Biswajit Koloi tini reaction rwnani thangwi. Phiyaba a patimungni tungphlamung paislaiya sarino miya hor kuthugo Takarjola amchaini Kriti Sodar parao takhuk khoroksani nukhungo bum khitarjakmani hai kirma singcha patimung, borok bwtharnai jat, borok sokomornai jat kaisa hamla khlaijakmani a patimungno tini nainani thangkha Kriti Sodar parao MLA Biswajit Koloi tai tongkha MDC Ganesh Debbarmano khobwi amchaini Tipra Mothani adongrok. Bo thangwi naimani yagulo omo hai samung sitra tangnairokno hodao tonwi mwchangya, borokni ni kuma hwnkhe along. Abogwi borok SDPO bai kok salaiwi majra khainairokno romnai, bum rwnairokno romnai hwnwi sai khna rwkha koktwma thumnairokni bwskango MLA Biswajit Koloi. Bo teibo sai khna rwkha, amchaio phuitang phaitang wngwi tongnai party ni bumungwi mokol kaichomjagwino tongo, tumungno aglai kha hwnkhe borokno bo phiyokjak glak hwnwi yak nilar khe bwsrap khe tongjak glak, ahai khe bo kok sai khna rwkha MLA Biswajit Koloi. Tabuk naithai wngkha bwskangni TTAADC chongbarino kitingwi tungphla laimung Takarjolao uram uram wngwi tongma hai tabuk teibo wngnani phasing hai wngwi tongkha obo hai halogo. Tai Tipra Motha ADC amchaio hapang khai tongmani jagao BJP sekna naiwi omo hai wnglai tonglaikha, eba BJP bai Tipra Motha tamungwi obo hai wnglai tongma kwlaikha, je jagao kaisa alliance partner wngwi hapang naikolwi tongo, abono twi uanalaijak lukurok. Culprit no chwng yakarya, chwng bono jesa kai phano romwi ja ja khai nangmani chwng khainai, kintu chwng chini area no chwng santi peace tongnani belai chwng chaitogwi tongo. Chwngni o bubagrani nasikmung, Tipra Motha chwng kebo bai sotonani thangya, Tipra Motha chwng kebono bunani tongnani chwng thangya, kintu chini Tipra Motha nasikmung kamo se. Chwng jodi bui bai kunu khaijak wngkha khe, chwng self protection hai khe attorokkhani bagwi we have to bound hai se to protest. Aboni bagwi chwng uansugwi tongo ebong chwng nai tongo, area o sabo sabo tamo busringkhol khai tong, area o sabo sabo bisi bisi bariwi tong, abo chwng joto chini thani nojor tongo. Ebong obo chwng tini bisingo thana o thangwi chwng FIR khainai, rakhi dakhi immediately borokno jara dusi rokno rakhi dakhi ma romnai. Sir, ar tei kaisa swngmung khe miya sal thangnai o je Jompui Jola o je problem mani, dogano bokhokjak hwnmani, aborok le bwswk kubui? Belai nangmani kok saka norok actually. Miya Jompui Jola bazar hati o ang nukha media rogo, social media rogo nukha, newspaper rogo nukha. Jompui Jola kaisa naki BJP ni party ni bazar soba tongo, je bazar soba World Indigenous Day ni mungwi bazar soba khaimani nukha. Kintu ang o bazar soba o nukmani kaisa phano World Indigenous ni mungwi kuno sobdo kwrwi hai se. Miya khoroksa neta phaio sapaikha je Jompui Jola o je road hamya wngmani, o je lama hamya, ADC ni sorkar no dus beo. Omo khe ADC area ya da, ADC area o tang lama hamya no nukna nok tongna asa khaio. Are gordob ang sana muchungo, o Jompui Jola lama, o je lama omo ki ADC ni government ni lama doba jago. Borok tao se muitu manjago. Eke abono sana muchungma khamo se miya o misilo babrani o je bazar soba kunu gotona wngmani kwrwi, opritikor kunu gotona kwrwi, even kunu dukan single no nukha saimanya, kunu attack khaijakma nukha saimanya. Tobe khe ang nukha khna ka ulo borok. Obo to ani nok, ani poribar, ani ma babu oro tongo. Ang to miya oro phai thangkha. Phai thangmani yagulo ang nogo thangwi sogwi kha Agartala o. Thangwi sogwi mai twi chamani yagulo ani ma babu ano call khaikha. Miya kaisa oro tamni phairikha. Baba, omo hai omo hai gotona wngkha, thangwi naigradi. Borok kirijagwi doi nongkhor liya. Ani ma babu ta, hwnkhe ani ma bo kuluk. Hwnkhe ang pore swi swngmani yagulo borok nilangmani pore ani ma babu nongkhorkha. Nongkhormani pore o borok thangwi naikha tamo phairikha. O jaga to kebo thunai kwrwi, o ta ang phaini nok. Hwnkhe bo ani babu bai ama thangwi naimani pore o nukha, bum pharijak, ajak tabis bai, pin bai, aku bai, chumuk bai soho mankha. Manmani pore ano ani ma babu ano saka, "Mohai mohai gothona baba, tamo wngkha, nwng bai de kebo kena tong?" Hwnkhe ang saka, "Ang bai de kunu kena kwrwi kebo, kebo ani dusman bo kwrwi." Thik ase baba, ang thana call khaigena. Ang pore ang thana call khairikha, thana song phaikha, hwnkhe chini VC ni chairman song phaibainai, chini parani jara chini noksanari tongnai rok phainai, borok phainai, thana sohokaro nailaiya kuinai thangkha ta. Tamo uansuk? Ang uansukmani hwnkha hwnkhe kebo ano chajakya rok wngwi tongkhana ba ani kena rok tongmano, abo ang to kebo walaima sulaima kwrwi. Ani kena to kebo kwrwi haima tongo ang. Hwnkhe ang to party khlai tongo, party ni twi kena wng tongkha aborok. Ang sondeho mulok wng tongkha, party ni twi kena wngkhana ano hinwi uansugwi nai. Abagwino ani nukhungo tini attack khai phaikha hinwi ang uansugo. Koita digi gotna khobor mankha nwng? Ang khobor manmani 10:30 o. Gothona wngkha 10:10 gothona wngkha ani ma babu sao, aphuru pharikha. Nwng khe bo party o khai tongmani? Ang Tipra Motha no khai tongo. Hwnkhe je tabuk je bum khitarnai nini nogo, sabno uansuk? Party to kwbangma tongo. Nukya ba, sayo maya sabjani wngkha, ang bo nogo kwrwi ba, ang tabuk target no, ani birodhi party no ano attack khaikha hinwi uansugo. Kunu somoi no nini walaimung rok tong? Ani walaimung kebo kwrwi. Ang party khai tongo, ani hamjakmung party ang khlai tongo. Kebo ani sutro tongmung kwrwi, onyo party bai. Tuku ang uansugo, ani birodhi party no ano chajakya wng tongkhana kha bisingo. Ang nukya ba.